أشهد أن لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الفلاح. Bah oui. Allah, ça va, ça vous plaira? Akbar, non, bah non. Akbar. Il faut se bagarrer pour pas que la mosquée soit construite, c'est tout. La ilaha illallah. Comment vous n'avez pas le choix? Bien sûr que si vous avez le choix, on a toujours le choix. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. L'appel, on appelle le musulman. Oui, oui. L'appel du musulman. Vous aurez des nouvelles demain, on mettra des petits papiers dans vos boîtes aux lettres, d'accord? D'accord. Hein? Ok? Vous souviendrez de nous, d'accord? Allez, rendormez-vous. On est courageux? Mais non, mais vous aussi vous êtes courageux, c'est gentil. Merci. Et bien maintenant on va aller réveiller monsieur le maire, puisque Xavier Lemoine nous a signé la promesse de vente du terrain de la mosquée. Donc on va aller lui expliquer de vive voix, si on peut dire, comment ça va se passer. Allez, ok, on vous suit. Allez, au revoir. Donc Odile, nous sommes où ici là? En fait, on est juste devant la maison de M. Xavier Lemoine, qui est donc maire UMP de Montfermeil. Puis on va lui... Dormir à point fermé. Ben, il semble dormir, mais il n'a pas dormi longtemps. Hein. On va le réveiller gentiment quand même. C'est pas trop méchant. أشهد أن لا إله إلا الله. الله أكبر، لا إله إلا الله. الصلاة والسلام. Se réveiller, alors deux possibilités, ou pour des raisons de sécurité il dort ailleurs qu'à Montfermeil et on pourra peut-être pas lui en vouloir, ou alors il est déjà habitué et c'est déjà rentré dans ses mœurs l'appel à la prière du matin. Bon, on va aller un petit peu plus loin maintenant. حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. Ce cher pays de mon enfance, bercé de tendre insouciance, je t'ai gardé dans mon cœur.
mon village, au clocher, aux maisons sages, où les enfants de mon âge ont partagé mon bonheur. Oui, je t'aime et je te donne ce poème. Oui, je t'aime dans la joie ou la douleur. Douce France, cher pays de mon enfance, bercé de tendre insouciance, je t'ai gardé dans mon cœur.